Bueno, aquí estamos en el sexto episodio de Pokémon Canto. Vamos a continuar. Estamos con el Tete Morre. Buenas chavales, estamos aquí, vamos a hacer otro vídeo. Ahí está. No me acuerdo ni lo que hicimos ya. Imagínate. Creo que fue el gimnasio, ¿no? Peleamos contra el tío este que salió corriendo, el Team Rocket. Es verdad. Verdad, lo último que hice fue el generador. Es que es increíble lo lento que va esto. Pero yo no me descargaba esta aquí. Tú, tienen un montón de llaves, venidos. Puede ser que vaya tan lento, ¿eh? ¿Dónde? No. Es que es una locura. Vale, entonces hay que ir a la central de energía. Voy. Vámonos. Este que dices tú, Dragon Ball Z Kakaroto, 70 pavos, vale, ¿sabes? Buah. Tú, es que no me Encima no es online ni nada, ¿sabes? desde tan lejos, tú. Ya. Es una bestialidad. Me mata demasiado. O sea, no me gusta, tío. Es demasiado, bro. Es que es un canteo, bro. Vale. Por aquí. Déjale que no sea. Venga, bro. Hemos llegado rapidillo. Si vale el FIFA 22, 80 euros, Tú, tú. venir aquí por... Pero es que están muy caros los juegos ahora, ¿eh? Ay, Y es el FIFA 22, no el 23, hay ¿sabes? demasiadas mierdas, tío. Hay aquí como un montón de esto, de cajas, de... Creo que lo ponen ahí por si alguno se ha equivocado o algo por otra No, cosa. de tarjetas y llaves, tío, para sacar. No sé, algunos los comprarán seguramente. Pero para eso te compras el 23 que vale, creo, un poco más de 80. Pero algunos se lo comprarán. O sea, por probabilidad. Pero por equivocarse, ¿me entiendes? No por... Sí. Estos, a ver, las mochilas que he marcado aquí. Eso que traes es el componente del generador que me robaron. Lo has encontrado, muchas gracias. Esa Vale. pegadora no es mía, Puta madre. Vale. A ver, nos da MT57. ¿Qué hacemos? ¿Nos extraemos? Rayo carga. Vale. Yo iría a la tienda, tío. Oh, tío, Vamos a ir tío. a la tienda, tío. Porque es que tengo demasiado... Entonces ahora que ya funciona la central, ¿no? Se supone que ya puedo ir al pueblo Lavanda para que me den la flauta. De pavo. Exacto. Es que les entra con la escopeta. Eso es lo que estaba, tío. Ahora me he acordado. Tío, no sé cuál era el objetivo. Entonces, vuelo. Hostia, tú. Nos vamos aquí al pueblo este. Se podía haber pillado una mochila grande. Ya me la he puesto ahí sin cría a descargar. Eso es. ¿Ese es online o no? Mochila grande. Toma. Creo que me suena que sí. Buah, pues Eso lo puedo podría descargar pillar yo. dos placas. Puedo llevar dos de estos más. En esta fortaleza está sin lootear, Me quiere sonar que sí. ¿Cómo se mirará eso? Y Sí, online. me voy a coger. ¿Pero en qué tienda la has descargado tú? Me voy a ¿De coger qué? llaves, De la App Store un capullo de esto. ¿sabes? Y nos extraemos con todas sus llaves, ¿sabes? De PS Plus este. Ahora un montón. Adiós. Claro, pero yo tengo ahora. Yo no tengo luego eso, tengo ¿no? huecos. Tengo ataques y tal, ¿sabes? Si nos vamos a traer, me llevo las llaves. Pero eso no tiene nada que ver, cabrón, porque también del PS Plus descarga el Fortnite. Tú, Ah, ¿sí? madre mía, lo que es suyo eso. Pues claro, es como la Play Store, es un PlayStation Store. Ah, vale. Luego miraré a ver si está por ahí. Buah. Vale, ya tenemos lo del... Mira, ahora que no sé. Está aquí. Lo del Pokélea. No sé.
Ah, pues lo está cogido de otro lado. Qué cabrón, Yo tengo goles, Sí, pero... Vale. Se me acuerdo cómo era esto. ¿A qué otro? Llamar la estación ya, llamadla ya. Ok, flauta. Cada entrar, ¿sabes? Vale. Ya lo he puesto ya aquí, ¿sabes? Con la flauta. Sí. No sé, lo estoy viendo, lo estoy viendo. Ahora ya está. Se supone que primero, ¿Quieres que te es el diga primero algo? de ruta, ¿eh? Yo veo. ¿Quieres que te diga algo? Buah. Viene Master Ball, sí, ¿no? Primero voy a intentar bajarle. Si veo que No le ya... bajes con veneno. Hombre, ya. Tú eres que aguanto. ¡Venga, hombre! La aguanta seguro. Sí, una fuerza aguanta. Y dos, yo creo. Y un cascada, si este tiene un montón de defensa, hijo de perra. Buah, que si la aguanta. Claro que aguanta. Hostia, impacto, Y ¿eh? encima Y encima tiene- se recupera. Buah. Bien. Así te puede. Si te pasas un poco un crítico, tampoco es más. Y Vale. quita otro, yo creo. ¿Escucháis? Y si le hago crítico, la cago, ¿sabes? No se puede escapar el Pokémon, ¿sabes? Ya. ¿Me escucháis? Hola. Vamos a tirarle una así de risa. Y a ver si se recupera otra y ya le da. Una, dos. ¡Ah! Muy fácil parecía. Venga, tú. Si me tiras un humo, salgo yo solo. Vamos con otra. Si me tiras un humo, salgo yo solo. No la haga crítico, tío. Uf. Vale. Bien. Vamos por la suerte. Encima ya le he peleado, ¿sabes? Ya ves. Dos. Ah. Directo para el equipo. Es un tanque, ¿eh? Sí. No Fua. le disparéis, Qué pues malo. no le disparéis, viene a por nosotros. Va a costar, en verdad. No te van a paralizar, ¿no? Ah, sí que tengo. Ah, sí lo puedo cambiar. ¿Es que fue fuerza de mata o qué? Ahí, ¿sabes? Y crítico, sí. Fua. Voy hasta arriba, loco, pero hasta arriba, O sea, cosa insana. Yo he volvido para acá, Buah, cosa insana. No, que no le haga Pasca crítico, y tío. esta la tengo ya a tope fino, tú. Oh. La he subido un montón. Yo por mí echaba otra. La termino de subir ya. ¿Veis? Vale, si no me da igual porque me pongo en DMZ y la acabo subiendo, pero a jugar ya. Me da igual, lo que queráis. Venga, tío, vamos. Dos. Ah. No quiere, No quiere venir. Me deja tiritando. Yo estoy Venga, a ver esta. si puedo. Venga, va. 14.000. Nah, Vaya el ataque, venga. no se mueve, tío. Bueno, una ficha. No, lo mata.
Como era de ruta no valía, ¿no? O sea, no. No, O sea, eso lo tenía claro ya. no pierde. Paralizador. Hay que paralizarlo, si no. 4, 5. 5 niveles subí el arma. Buah. Venga, le quedan 4 niveles. No, ya tenía el 5 y la subí al 10. ¿Dónde vas? Nada mal. La defensa de este tío tiene que evolucionar. Ha hecho crítico, en verdad. Aún así. Importe. Aguanta, ¿no? Un corte, digo. Yo creo que un surf no le mata. ¿La va a jugar? No, no me la voy a jugar, pero yo diría que no. Tengo aquí llave de la guardia del ayuntamiento. Buah, me va a reventar, Sí. Buah. Y no se paraliza el desgraciado, tío. Sí, vale. Vale, le tiro ahora. Buah, me va a fulminar a todo el equipo, ¡Oh! Me va a fulminar al equipo. Pues estoy diciendo que si queréis. Una. Nacho, tío. Paralizado. ¿Cuándo? No va. Que encima se va recuperando y claro. Estoy por tirarle la Manfredi. Fua. Bloqueo. Yo diría que un sur no le mata, tío. Dale un sur ahora, venga. No le mata, No, no. Recemos. Espera. Que va. No le mata. ¿Vas a hacer otro? Sí, le voy a hacer otro. Me la voy a jugar. Primer crítico del vídeo. No digas esa, hombre. Oh. Bueno, José Manuel, hasta ahora. Vamos. Este sabe lo que va a durar una hostia, ¿no? Sí, la verdad es que sí. Pues sí lo capturamos. 2, 3. Sí, Ahora sí. ha tenido que salir Iqbaline. Me ha costado, Ha costado, ha costado. Último teléfono. Menos mal que no se pierde el Pokémon de ruta. Si no, Voy a ver. no sabe rentable. No sé qué ponerle, loco. Pues este. Yo qué sé. Hola, Joseba. ¿Eso qué es? Joseba. Un fiel seguidor. Ah, sí, verdad. A ver, tío. Pues algo. Vale, y nos extraemos y nos conectamos a recepción, ¿de acuerdo?
nos Joder, hacemos una tío. fortalecilla porque así me llevo algo de experiencia para Puede pasar. Que se viene de una. Yo qué tal este, es que no me fío mucho. De momento. No hay más equipo, ¿no? De momento no. Si tuviera terremoto, tío. ¿Dónde se conseguía? En la calle Victoria, pero no sé dónde. Es que no tengo Poco en mi nada. mente. Tipo tierra. Bueno, vamos a continuar. La Dragonite no le deja, ¿no? ¿Cómo que no lo deja? Terremoto. Sí, pero tengo que tenerlo. La metí. un Victus. Ya, por eso digo ir a buscarla o no. Sí, pero si me dices exactamente dónde. Porque la calle Victoria es muy grande, loco. Ya. A ver, podría ir, sí, pero. Es que ¿dónde? Sí, vamos a hacer la instalación. Pero también, bueno, si puedo ir bajando vos. Lo podemos intentar. Pues la cobertura es la. ¿Lo estás mirando o no? ¿Me estás viendo dónde está Low? Dice que sale que sale pulso umbrio. No, pero mira Hergol. Real gol. ¿No te sale? Y eso que te he dicho. En la segunda planta, en la esquina superior izquierda. Pero eso, pulso umbrío, dices. No, eso terremoto, me sale en otra página. Vale. Se encuentra calle Victoria en la segunda planta, en la esquina superior izquierda. Segunda planta. Pokémon edición oro. Oro no. Hergol. Pokémon edición oro, Game Boy, claro. Claro, eso no. Adiós, putitos. Esta es la segunda planta en teoría. Pero claro, para encontrar eso. No se ha equivocado. Esa sí o no. Esa sí o no esta vez. Y encima esto que era un lío. O tienda de frente de batalla, pone. No, pero eso es todo complicado. Bueno, es que estoy un momento de hambre. No tengo ni idea, ¿eh, Mario? Fuck, qué va. Mira tú a ver dónde si te sale. ¿Es Sierra de Guadarrama o no? ¿Cómo? Lo que me sale por aquí, tío. ¿Cómo que Sierra de Guadarrama?
Fua, que va. Como no pongas un vídeo o algo. Es que no tengo ni idea ahora mismo. Y encima esto que es un laberinto, tío. Ya, Sí. Vale, te doy. estoy buscando a ver. Me está hablando. Que va, que va. Encima emocionante esto. Primer piso al suroeste. Ah, no, eso es todo terremoto. Espérate, espérate. Que me he ido rápido. Pulso dragón también está. No está mal tampoco cogerlo, pero. Ahora mismo la que me interesa es esa, pero ¿cómo? Yo lo que quiero saber es cómo ir, ¿sabes? Ya, pero es que aquí no me sale MT, Un vídeo en YouTube o algo. pulso umbrio, pero es que. Si es que ya estoy aquí. ¿Sabes? No me sale DMT terremoto. Vale. A ver, aquí hay Roca, una. Aquí hay algo. roca afilada también está. Entonces se ve saber si el pulso umbrio ese es terremoto en vez de ser eso. O sea, Sí, sí, estoy intentando. A ver si. Mira, aquí hay uno. Vamos, vamos, lo he encontrado. sí, se ve que era ese. Ya está. ¿Quieres ir a por pulso umbrio? Pues la verdad es que. Esto está pulso dragón. No. ¿Dónde está? Pone en el piso de los lagos por una de las cascadas. Joder, qué va. La Paso. roca afilada. Segundo piso usando la bicicleta al noroeste. En el restaurante, al lado del restaurante todo. Ese sí que está cerca. No, no. ¿Este qué tipo me dijiste que era? ¿Cuál? Azafrán. Bueno, voy a tenerlo ya.